Nuit d'ivresse à New York. S. Smith, Carlo Zero, Bradley, Bad Park, New York. Sous l'influence, sur un banc aux abords de Central Park, la nuit est flambante comme une allumette qui rongeait sur la face de son carton rigide. Je suis seul, allumé sur ce banc. Je viens de terminer une bouteille de whisky et le soleil s'est couché depuis longtemps. Mon esprit aussi. Je me sens bien. Je flâne dans l'air bleu, je divague, des vagues en forme de fées, illuminées d'aluminium comme des lampions, guirlandes de Noël éternelles, qui se déplient le long des ruelles. Je vois quelques passants traverser les petites allées, main dessus, main dessous, et les buissons qui sifflotent dans le vent vague. Juillet. Le temps est bon, suffisamment chaud. Je porte une chemise à manches courtes et un pantalon de toile. Mes pieds sont nus. La chaleur du sol me plaît. Un couple passe devant moi, ils rigolent. Ils sont heureux et se dirigent vers une destination au coin de rue. Ma bouteille de whisky est finie. Je décide de me lever pour rejoindre le quartier près de Central Park. Là-bas, il y a un vieux bar miteux où j'ai l'habitude d'aller. Où on ne fait pas chier les ivrognes. Et les mecs qui arrivent tard. Pour la bière, pas plus de 3 $. C'est bien, n'est-ce pas? Alors je prends le pas, passe sous les néons éclairés, sanctuaires de la ville endormie, et l'une après l'autre, lumière après lumière, d'un clair à un obscur, loin du brouhaha des voitures, je passe les sentiers, les tunnels, les escaliers, et enfin les abords du portail qui délimite le parc de la ville. Maintenant, en pilote automatique, je déambule jusqu'au bar. L'ambiance dans la rue a bien sûr changé. Le goût du quartier est différent à cette heure-là. Ambulance passe, police crie, riverains ivres, hommes fixés dans la nuit et les vapeurs fumantes qui sortent de la terre. Quelques phares de taxi me brûlent les yeux, je traverse le dernier passage et rentre dans le bar chez Joe. Là, tout est tamisé. Un vinyle tourne, un disque dans les brumes de la fumée. La moquette verte est dégueulasse, les poivreaux les plus aguerris sont en pleine discussion philosophique. Même les rats du quartier se sont ramenés dans le coin de la pièce. L'odeur est moite. À part la lumière enfumée, celle du flipper brille comme une machine à sous dans un casino de Vegas. Les mégots sont entassés sur le sol et les tables sont encore cuivrées de bière. Le fameux Joe, lui, est au bar. Il sue et sert des bières sans s'arrêter. Lui aussi boit. Il boit pas mal même. Je lui demande une bière. Il esquisse un sourire. L'heure n'est plus aux mondanités. Je prends un verre et quitte le comptoir pour aller m'installer sur une table miteuse, seul avec mon univers. Je vois ma gueule dans le reflet de la vitrine, déformée par les annonciations sublimes des formes sidérales de la nuit. Face à moi, un vieux couple discute. Elle fume des Dunhill en toussant. Elle parle la main devant la bouche et boit du bourbon, pendant que lui bricole avec ses doigts dans une boîte à cacahuètes une sorte de va-et-vient incessant, ne sachant où les mettre, lancé dans un flirt surnaturel probablement, ne sachant où poser son attitude. Des gouttes parlent sur mon front. Chez Joe, le seul problème c'est la chaleur. Il fait chaud. Il fait chaud et c'est l'hiver comme l'hiver en été. J'ai jamais pigé. Alors un jour je lui ai dit, Joe, c'est quoi le souci avec le chauffage? Il m'a dit rien. J'aime avoir chaud, c'est tout. Il m'a répondu que c'était une vieille habitude
Il aimait se baigner dans l'élan de la chaleur comme un cocon. Sûrement que Joe était un homme frigorifié. Sûrement comme tous les poivreux du quartier. Il a maintenu le feu jour et nuit, saison après saison, buvant le soleil à son zénith, ou le plus grand des froids. Il brûlait littéralement au milieu de New York. Je rebois une gorgée de bière. Le couple qui était face à moi partit, me laissant exploiter une vision profonde du bar. Vision saccadée dans la cuirasse nauséabonde des rites des derniers survivants de la nuit, jusqu'à atteindre une femme qui buvait ses derniers verres d'alcool fort, le visage démoli, la tête brillante dans l'auréole du flipper d'un type qui s'amusait à démolir comme si c'était la partie de sa vie. Je finis ma bière d'entrée, mon cœur bouillonnait. La chaleur traversait mes veines. Je décidai de quitter le bar et rentrer. Mon... Mon esprit était clair, je bouillonnais. L'alcool gonflait mes veines, je sentais l'air dans mes poumons. J'effleurais du bout des doigts le phare des gens prisonniers dans leurs autos. Les sourires aux lèvres, les yeux fixes, loin droit devant moi, j'aurais pu, je le crois, affronter n'importe qui. Diagonale, ruelle. Je passais devant les dealers, les macros, et m'arrêtai sur la 7e avenue, montai à l'étage du premier bâtiment et demanda Clarisse, en tapant suffisamment fort sur sa porte verte. Elle ouvrit et me dit « Dans 10 minutes, à ton motel ». Je souris. Pas un mot. Je fis quelques mètres de plus et me posa à mon hôtel, sur le pieu, laissant la porte entrebâillée. Eh bien, 10 minutes plus tard, c'est Clarisse qui entrait. Clarisse, c'était une pute de la 7e, que j'avais l'habitude de ramener à mon hôtel après mes soirées de beuverie. Et puis, à force, on avait sympathisé. Et maintenant, c'était devenu un rituel. 3 fois par semaine, elle me rendait visite. Quand la nuit était terminée et que la sienne aussi. Elle était blonde, les cheveux au carré. On aurait dit un ange avec un visage grave, le maquillage qui coule. Elle avait des vêtements de cuir, veste rouge et jupe noire. Sa peau sentait le sexe. Elle était usée par la vie. Mais ses yeux restaient magnifiques. Magnifiques. Ses yeux. D'un bleu océanique. Elle se posait à côté de moi et on parlait allongé sur le plumard. Défoncé en regardant les pales tourner du ventilateur comme des gosses. Elle me disait qu'un jour, elle quitterait New York et qu'elle serait une star. Que le métier qu'elle fait, c'est juste pour mettre de la thune de côté et que bientôt, elle va partir direction Hollywood et que je verrai briller, enfin que je la verrai briller sur grand écran. Moi, mon bras sous sa tête, je l'écoutais. Et je lui dis que je n'ai aucune ambition à part de boire, de boire, de boire et d'écrire quelques nouvelles, parfois, quand l'envie me vient, et avoir la compagnie de certaines femmes. Elle rigole et me dit que je suis simple.
J'aime bien Clarisse. Elle ne se prend pas au sérieux comme ces filles de New York à chaque fois. Et quand vient le temps de s'endormir, elle me dit: un jour tu réussiras. Ça se voit. Ça se voit que tu ne tiens pas à la vie, mais que tu aimes écrire. Cela te sauvera, j'en suis sûr. Alors je rigolais, et au lieu de tomber dans les bras de l'oubli, je me levais et on finissait la soirée par boire du cognac, avec la fenêtre à demi ouverte sur le boulevard, qui jamais ne finissait de cracher les rails de sirènes et de cris. Et puis on s'endormait, ivres et tristes tous les deux, en un seul cœur, à deux, dans le bleu de la nuit, comme des millions d'êtres fatigués dans cette ville. Nuit d'ivresse à New York.